enda. Turang ras senina i bas kekelengenta Tuhan Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo. Tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Asa bacina iundang kami kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 339 ayat si pemena ras si peduaken. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Siendeken bagin si peduaken. La gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, sirna lembana isampatina, malem nanamna diremba ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 334 ayat 1 ras si peduaken. Mantap si empuna geluhta, gegerta Ia si merekenca, kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sanga, tetaplah man Ia kita ngarap. Mire susah pe naserpang kula, tendi kula mejuah-juah. terusken bagian si peduaken. Bage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhanlah ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kin pera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ula terlupa. Alu mehamat perpulungen, enggo banci kam kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, ayat 1 ras si peteluken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Siterusken bagian si peteluken. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedahna, gelar ni Tuhanlah tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Seh kita ku bas kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja, jenda lit kari paksa teneng telu kali, bage pe kari lit irespon perpulungen. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng si pemena ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Paksa teneng si peduaken. pasatenna enggo dung, mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kiniulinNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng si peteluken. Paksa teneng enggo dung, mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden 436 ayat 1 ras si peteluken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Siendeken bagin si peteluken. Dosa enggo dem i bas pusuhku, si erbahanca ndele ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku perseruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakuken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 423 ayat 1 ras si peduaken. Pusuh si megati nogan, baru perbahan kelengku. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Alu mehamat perpulungen enggo banci kundul. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena. Mari sibuka Pustaka Si Badia, si ibuat i bas Masmur 119, ayat 57 seh 64. Masmur 119, ayat 57 seh 64, ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. Enda sibacaken secara antiponal, kita kerina si dilaki ayat ganjil, bage pe kari iumputi si diberu ayat genap. Mari sibenaken kita kerina si dilaki ayat 57, sada dua ya. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam, sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Amin. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! To, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, sebab kegeluhen kami ibereken Dibata erbage-bage pemere si mbelin, kesehaten, rejeki, kinirsadan tengah-tengah arih, tengah jabu kami. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, adi atan denga ka pe kami i bas wari enda. Ngendesken diri kami kempak Tuhan, jenari begiken kami kata Tuhan. Bapa si ni Surga, mekuah ateNdu kempak kerina kami anak-anakNdu. KataNdu e dage si ialoken kami wari enda, tersuan i bas pusuh kami, si erbahansa kami nggeluh jenari erbuah kami. Pasu-pasu kemahenNdu, otoritas Tuhan si terjadi, kemulianNdu si teridah i bas ingan enda, janah kerina anak-anakNdu sebelang-belang klasis Kepri, terangkai kami kataNdu, jenari ngasup ka kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, endesken kami kebaktin kami enda, endesken kami pemberitaan firman Tuhan i bas teruh perkuah ateNdu, maka kerina prasarana si pakeken kami, subuk i gereja bage pe i tengah-tengah jabu kami, bekas pemasu-masun Tuhan, kerina enda banci ipergunaken alu mehuli. Terpuji Tuhan. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, bengket kita ku bas Kata Dibata, e me bahan renungenta erpalasken surat Petrus si peduaken. 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8. Iogeken kami Kata Dibata man banta, bagenda nina, Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Keriken kami ngasa ayat 9. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man Runggun Tiban. Sekalenda jumpa kita i bas live streaming. Si biasana Runggun Tiban erbahan kebaktian alu mbuka YouTube. Sekalenda labo ban hebat runggun si empat, Runggun Batu Aji, Bida Ayu, Batam Center ras Batam Kota, maka i bas Paskah ntah pe i bas masa kita erbahan live streaming, si empat e si ertugas. Labo erkiteken hebatta, malang ari Runggun Batu Aji gia, bage. Tetapi erkiteken bage si enggo isepakati i tengah-tengah runggun, ibahan live streaming. Kami percaya enda kerina nambahi keriahen ukurta i bas ibadahta, enda pengarapen kami lebe. E maka man Runggun Batu Aji akap kami luar biasa kai si enggo pesikap, la hanya wari enda tapi justru rebih naring. Uga enggo kerina ites peralaten, ma bage, gelah kai memastiken kerina si lakoken kita enda baik adanya. E maka bujur melala man kerina kam, serayan Tuhan, perpulungen, singer ras pemusik kerinana tengah-tengah Runggun Batu Aji. Bage pe mejuah-juah man Runggun Bida Ayu, Batam Center, Teluk Sasa, Tanjung Pinang, Tanjung Bale Karimun, bage pe Bajem. Jona rikutken ras Runggun Batam Kota. Ersikap kita kerina gelah kai pe pagi si ilakoken kita, sepaksana kita jadi kundulen, sada prinsipta asa gegeh kengasupen kami, lakoken kami, sura-sura kami, dermi hormat kemulian bagi Tuhan. Selebihna Tuhan nyempurnakenca. Sebab kerina kal kita ersura-sura erbahan mehuli, yakin kami ma bage eri. Kerina ersura-sura erbahan mehuli. Kalak si perjuma, kai pe dahinna, atena ulih si idahiken e, kerina mehuli. Pemusik, singer, jelas kal e. Aku hari ini melayani, pengarapenna kai si kulakoken e, demi bas kiniulin, janah demi hormat kemulian man Tuhan. Pertua, diaken, liturgis, pandita, kerina si hadir, tim IT, semuanya tujuannya sama. La lit sada pe si berencana gelah enggo, la lit. Kalak perjuma-juma pe bage. Kalak si nuan-nuan pe bage. Menaken nuan nari enggo pasti lit pikirenna, lit perayakenna uga gelah banci si kesuanken e mejuah-juah, mehuli mehumur, buahna galang, seh ka pagi masana dayaken kena kargana. Guna usaha si ndai ibahanna, usaha si pasti e enggo maksimal. Mulai pemilihen bibit, enggo pasti e daramina bibit si mehuli. Adi banci sungkunna nge perbibit-bibit, bagelah. Adi bas kelas ST enda, Bapak Epander me bage, kuta kami Hari Binaga. E maka adi reh petani, aku ngatakensa lebe sitik mejojo Bapak Epander. Corona mendatangkan damai sejahtera man bana, engkai? Rata-rata enggo jemaat Bida Ayu, perjuma-juma, janah inganna nukur-nukur, i bas kede pertua Bapa Epander. E lebe enggo jadi berkat, me bage. Pasti sungkunna nge. Kadaluarsana ningan nge enda pertua, la asal nukur. Karena dia ingin apa? Ditabur, kemudian berbuah. Cukup bibit saja si super? Tidak. Enca isuanken enggo pasti lit proses si deban si ibahan kai e, iarak-arak, iperdiateken, enca enggo isuanken iidah tanda-tanda kegeluhen enggo nge lit ntah lang. Si tanda-tanda e banci iden alu enggo mulai mbentit nina kalak Karo. Enca mbentit enggo ka mulai erbulung sada, erbulung dua. E maka iberenakenna, sepaksana irawat, seh maka niarapken kerina banci erbuah meramis. Tetapi kerinana tetap ku bas, sebagaimana besar perawatenta rikutken ras perkuah ate Dibata. Wari enda ngerana kita kerna nggeluh ras erbuah. Ya. Enda sekalenda si jadi bahanta. Uga gelah banci kita kerina nggeluh, ma enggo kapndu kerina kita nggeluh? Yakin aku kerina kita nggeluh enda. Secara fisik, secara biologi nggeluh kita enda, buktina kai? Banci kita ku jah ku je, banci denga kita penangkin ende-enden pujin. Nggeluh secara fisik, penungkunen peduaken, nggeluh secara pertendin. Siaminken, maka kita pe nggeluh secara pertendin. Nggeluh! Penungkunen selanjutna, erbuah. Kekelengen ni Tuhan, banci jadi adi siidah batang-batang kin si memang ia khusus untuk berbuah, mejile mulai perturahna, mejile bulungna, enggo ka mulai erbunga, jadi ate si mada batang-batang. Jadi ate petani. Lit keriahen. Tapi waktu demi waktu berjalan, bunga ndai la jadi buah. Je enggo berubah situasi. La ka erbuah. Kalak Karo ngatakensa si la erbuah daluna, labo ka mengatakensa si dalu e la menghasilken kai pe bage. La ka erbuah. E maka kai si ilakoken? Biasana kalak si berpikiran hanya membutuhkan buah, e meter nge iarapkenna gelah banci min e itabah, gelah ganti ka senuan si deban. Karena tumbuh saja, nggeluh saja mejile, tapi yang diharapkan bukan sekedar hidup, tetapi sampai di dalam berbuah. Si perdiateken kai kata Dibata man banta erpalasken 2 Petrus bindu 1, mbenaken ayat 3 seh ayat 8. Kekelengen ni Tuhan. Ise kita, enda mempengaruhi gua kita melakukan tugas kita. Siapa identitas kita hari ini menentukan perbuatan kita dan menentukan buah kita. Berita Si Mehuli si rehna i bas Rasul Petrus enda nari ngerbahansa min tambah semangatta lako ngatakensa, "Andiko, aku enda kalak beruntung kal." Engkai si perdiateken ayat 3? Dibata enggo ndilo kita. E lebe si pertama. Dibata enggo ndilo kita gelah kai? Gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Anugerah. Masih inget nge kapndu turi-turinna manusia ndabuh ku bas dosa? Awal benar manusia dicipta imago Dei, seturut segambar dengan rupa Allah, diberikan napas kehidupan, diberikan mandat bagi manusia, tetapi kemudian manusia melakukan pelanggaran. Paksa si e terjadi, manusia enggo ncedaken rupa Allah. Uga ia, Pustaka Si Badia ngatakensa ipelawes. Lanai ngiani ingan si mehuli, lanai ndatken pemere Dibata si serta. Ipelawes, hubungannya berpisah dengan Allah, tetapi keleng kal ate Dibata manusia maka berekenna anakna si tonggal i bas diri Yesus, dan hari ini kemudian Petrus mengingatkan kembali. Kita si ndauh ndai dipanggil kembali. Enda si katakenna ayat 1. Kita idilo, gelah kai? Gelah dat kita bagin kemulian ras kiniulin Dibata. Luar biasa kal Dibata si tandai kita. Kalaupun kita sudah diusir, sudah kehilangan kemuliaan Allah, tetapi Allah mengasihi, Dia datang di dalam Kristus Yesus, Dia panggil kita pulang. E statusta, e maka kai, hebat kepe kita genduari e. Dipanggil untuk menikmati kemuliaan Allah. Enda maka lanai banci lang manusia enggo harus nginget ise dirina. Si peduaken ikatakenna, arah kuasana ras arah penandaita kerna ia, enggo iberekenna man banta kai si iperlukan kita, apalagi yang Tuhan tidak siapkan, yo. Dia panggil kita untuk menikmati kebaikannya. Dan kemudian juga Dia memperlengkapi kebutuhan kita. Tetapi ingat, kata kunci si ikatakenna kerinana guna kemulian man baNa. E maka adi ipanggil pe kita, jadi anak-anak terang kita, jadi kalak si enggo ialemi dosana, si niarapkenna tole nari ngkai, pengkebet kegeluhenta erbuah min, buahna teridah i bas cara nggeluhta, si kin ngatakensa kita nandai ia alu benar. Kekelengen ni Tuhan, adi bage kin, kai dage si ban? Uga dage ninta genduari, adi bage buena pemere Dibata man banta, ipanggilNa kita menjadi bagianNa, lako menikmati kebaikanNa, iperlengkapina keperlunta, jenari kai dage ninta? Adi Dibata jelas kai si ilakokenNa i bas ayat 4, ibereken Dibata padan man banta. Mpengasup manusia mulahi baNa. Allah memberikan perlengkapan rohani bagi manusia, supaya manusia bisa mengalahkan keinginan daging, nadingken dosa. Kekelengen ni Tuhan, adi bage dage belinna perkuah ate Dibata, ma arusna kin biak-biak Dibata e lit i bas kita. Ndai i bas pengogenta, i bas bagin liturgi erpalasken Jesaya ndai jelas katakenna, biak Dibata mehuli kin. E maka biak si e pe harus lit i bas kita. Kai biak si harus lit i bas kita gelah banci kari penandaita jelas man Dibata, jenari teridah buahta? Petrus ngatakensa, mehuli, erbahan si mehuli erpalasken kepentaren kerna Dibata. Lit penguasan diri, lit ate megenggeng, tutus erdibata, keleng ate man sapih-sapih Kristen, keleng ate man kerina manusia. Banci sada la je, banci dua, banci saja e lenga serta. Enggo dua kak ngenca, telu kak ngenca, ma labo dalih, labo dalih, tapi ulang adi je terus erlajar gelah serta. Adi bage, Petrus ngatakensa, enda me biak si arus ipeturah arah alu mehumur i tengah-tengah pusuhta, jenari erbuah me kita. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita soal erbuah, tentuna batang itandai alu buahna. Beruri pe Solima tanai ngatakensa buah semangka berdaun sirih. Lang rata-rata nge adi sirih ia buahna, bulungna, labo lit buahna bagela. Andai kiasen ngatakensa tuhu-tuhu berbeda kal si niarapken, ma bage. Batang teridah arah buahna. Janah genduari ibabai kami kita, si jadi pembahasenta wari enda kekelengen i Tuhan, kenapa harus berbuah? Engkai dage kalak Kristen harus berbuah? La gia berbuah membancing, batang-batang ape lit nge la erbuah. Enggo kin khusus ia batang si la erbuah. Labo dalih. Tapi adi selagi batang-batang e sikataken adalah batang produktif, kerina kal jelma mengharapkan erbuah. Yesus pe mereken pengajaren enda. Erbuah kam, adi lang itektek. Ipandang Yesus batang arang kai, la erbuah. Apa ge? E maka ikatakenna, "Tabah saja enggo." Lukas pasal 6 ayat 43 sampai 46, terasken apa ge? Mulih ia nina ngolihi, tek-tek, maka nina, "Ula lebe ah," nina si erdahin kebun anggur, "ntah kupesikap lebe, kubere nakana lebe sada tahun enda, mbera-mbera erbuah, adi lang kari tahun si ah tabahndu." Kekelengen i Tuhan enda lebe pertama. Yang tidak menghasilkan buah bukan orang yang dikasihi Allah. Mecile batangna payo, tetapi ketika memang dia diharuskan untuk berbuah, dia harus berbuah. Mantap siakap batang-batang e, terpesona kita, rindang, mecile. Mantap idahan, tapi la erbuah. Bukan itu yang dikehendaki Allah. Enda banci jadi si idah i bas kalak si nggeluh si nikataken ia kalak Kristen, rajin nge ia ku gereja. Nggit nge ertoto. Kita terpesona oleh cara beribadahnya, tetapi ternyata tidak melakukan kehendak Bapa. Terpesona kita melihat apa yang ia lakukan, tampil luar, rindang seperti pohon, tapi tidak berbuah. Kai maksudna? Mantap cara ibadahna, beluh ia ertoto doa syafaat sekali-sekali tengking setan. Bisa. Tetapi di balik itu, ada pribadi yang tidak berkenan di hadapan Allah, pembohong besar, pecekurak, mandang-mandangi, lain kata pedempak, lain kata petundal. Ini bukan kehendak Tuhan. Karena yang Tuhan harapkan berbuah adalah buah yang manis. Saya membawa kita tidak berbicara soal buah harus besar, tapi buah yang manis. Kitik pe adi entebu tah kalak e, janah lalap kalak mesegu mansa. E maka nina tetap ngataken, "Ih, kitik me, la kal musiarap bagenda me lamna me, bage tabehna." Kitik pe, tetapi ernanamlah. Moria Mamre, Permata, KKR arapken kita bage. Ndak usah membayangkan satu perbuatan yang besar. Nggak usah menjadi seorang yang sentabi kataken kami. Labo soal lalap kam naik mimbar misalna. Labo soal menjadi pendeta, pertua, diaken. Bukan soal itu, tetapi soal perbuatan kecil. I bas PA Moria ngatakensa, ternanam sanga kita ngerana la munuh perkataan te, tapi jadi sada kejuah-juahan. Soal-soal kecil, bukan soal-soal besar. Tidak soal yang wah. Buah manis itu yang diharapkan, bukan soal buah besar, tetapi tergejap man kalak si deban. Tidak hanya subur kelihatan, tetapi tidak menghasilkan apa-apa. Kalau begitu, tunggu saja waktunya, firman Tuhan dalam Lukas pasal 6, 43 sampai 46. Sebentar lagi, tahun depan paling tidak, pohon itu akan dibunuh. Si peduaken, labo gampang erbahan kalak berbuah, tetapi Kristus enggo mereken bibit si mehuli man banta. Lako banci kita erbuah si mehuli. Enggo iberekenNa biak-biak si mehuli bagi si kataken bahan khotbahta wari enda. Tapi lebih daripada itu, si inget min, maka di dalam hidup kita untuk sampai dalam pertumbuhan yang baik, metanoia harus ada pada setiap kita. Dimulai dari pertobatan. Dan ketika Yesus panggil kita, Dia berharap kita bertobat. Sehingga kai? Pertobatan kita akan menjawab tema kita hari ini, kita banci jadi kalak si, adi bahasa kalak ah nina bahasa Yunani, korpus, lit buah, lit hasil. Dimulai dari pertobatan. Pertobatan artina kai? Bukan baik tampak luar, tetapi sampai di dalam baik. Itu pertobatan, berubah arah, berbalik arah, meninggalkan yang lalu, kemudian mengikut Yesus. Itu yang diharapkan. Adi enggo terjadi, pasti i bas proses kita menuju berbuah, ndauh kita i bas dosa, sebab orientasi pikirenta kai si ngena ate Dibata. Kataken Dibata mehuli aku, sicubaken mehuli. Kataken Dibata gelah aku tetap meteruk ukur, sicubaken. Terabaikan kita kerina kai kataken doni erkiteken pusatta ku bas sada apa yang dikehendaki oleh Allah. Kekelengen ni Tuhan, e niharapken man banta i bas wari enda. Tidak hanya sekedar baik, tapi serta min. Adakah orang serta? Tidak ada. Tapi oleh karena belas kasihan Tuhan, kita dimampukan untuk itu. Tetap berbuah. Benih si mehuli enggo lit. Kenapa harus berbuah yang ketiga? Erkiteken bas buah e lit biji. Enda kap kami si perdiateken, kekelengen ni Tuhan. Tidak hanya sekedar melepas dahaga orang, membuat orang kenyang, tetapi ternyata dalam buah ada biji. E maka biasana kita si menikmati buah, adi ntabeh siakap buah e, ih, ntabeh kal me. Contohna misalna durin, melam kal me. Ih, ue la musangking. Ih, e bibitna, bijina, bijina pe terakap. Adi ntabeh buahna. Biji pe iterakap. Biji pe terakap guna isambung lagi, suanken gelah turah. Kai maksudna enda? Adi erbuah kita dat kalak nanamna la banci lang teringet i bas ia buahta e. Bibit yang baik yang sudah kita kembali sebarkan, kita percaya tidak hari ini, tapi tunggu beberapa saat di depan, bibit itu pasti bertumbuh. Artina kepeken ketika kita berbuah, la hanya sekedar untuk dinikmati, dapat rasa manis, pahit, atau asam. Tetapi lebih daripada itu, bibit kembali akan diteruskan untuk dihidupkan orang lain. Kekelengen ni Tuhan, alu bage, anak-anak Tuhan harus berbuah, harus. Seadi lang, itabah. Anak-anak Tuhan tidak hanya sekedar rindang, tempat burung singgah, ntah banci ingan kecion, tidak hanya sebatas itu, tetapi sungguh-sungguh harus menghasilkan buah. Kalau tidak sampai demikian, maka kita akan ditebang. Gua carana terdauhen, Mazmur jelas ngatakensa, salah sada hal si erbahansa megegeh ia, bicara lit pe jerat ntah pe siding kalak jahat la ia ndabuh, erkiteken pas pusuhna enggo katakenna, "Undang-undang Tuhan e me kuikuti." Patuh, tutus nandangi undang-undang Tuhan. Kap kami enda menjadi penjemba man banta wari enda pe, kekelengen ni Tuhan. Berbuahlah. Bukan soal besarnya apa yang kita lakukan, tetapi kitik-kitik pe tetap e ernanam man kalak si deban. Jangan mengharapkan sesuatu yang spektakuler yang bisa kita lakukan sehingga kita mengatakan, "Aku erbuah." Labo harus kerina kalak ngidah buah e, maka eteh e buah. Madah kam ende-enden kalak Karo, si nuansa romantikna lit je, bagi galiman tasak tamburi bulungna. E ngatakensa kai, labo idah. Tetapi bage ibuka bulungna e, enggo idah galiman tasak ndai. Madah kam, bagi galiman tasak tamburi bulungna, nina bage. La idah, tetapi dia tetap galiman tasak. Adi la bandingken kita ku lagu enda, dah kam romantis kal e ngataken sejilena beru Karo ndai bage la. Sejilena beru Ginting ndai bage la. Maksudna, kalaupun dia tertutup, tetapi dia tetap kelihatan indah. Anak-anak Tuhan seharusnya begitu. Labo harus kerina kalak mujikensa, la pe pujiken kalak labo dalih bagi sira. Ma bage? Lo kal pernah ipujiken kalak sira, tapi sira ngemeling adi gulena e masinsa. Maka la ntabeh, mbue sa sira. Ntabeh ipas kin ndekuhna, ma bage dage? Jarang sekali sira ipujiken. Tapi la kenca ntabeh mis sira si salah. Maka bage endena ke, enggo kap menempaki de imbue sa sira. Tapi adi cap-capi ntabeh, intabeh kal me ipas kin de bumbuna, jange kak ndu beru Ginting de nggulesa, mis bage. Labo dalih, jadi buah bukan soal besar, tetapi kitik pe ntebu. Berbuahlah. Kita bisa berbuah adi biak-biak Kristus lit i bas kita. Bage maka kami mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen ni Tuhan. La gedang kata Dibata enda peseh kami, tapi pengarapen kami malem ateta ketika kita sudah bertumbuh. Tapi berbuah ningen e lo banci erbuah adi la turah. E maka kai pe ningen turah nge lebe. Turah. Si turah e ula lalapsa pindah-pindah. Adi lalapsa pindah-pindahken, mate. E lebe. Harus nteguh akarna maka banci turah. Adi enggo meteguh akarna rintak pe mesera. E maka kai? Adi ibu-ibu sangana si genduari enggo sangana heboh noni bunga, bicara pindahkenna pe bunga e sekali nge ngenca. Sebab petelu kaliken kari banci melus, banci terus mate. Ate kami ngatakenca erkiniteken pe bage, ula lalap kita pindah-pindah kiniteken, tapi saya percaya jemaat GBKP, Klasis Kepri kuat dalam iman. La pindah ku jah, pindah ku je. Sa lit taren-taren pindah, reh manuk patukna kirik ndai, me bage. Tandu kirik labang, lompat bas bulung siap, lompat bulung si, kurang kakakna si, iya taren pindah-pindah, reh manuk patuk ngetuk, mate. Ula pindah-pindah kiniteken, tidak akan meteguh. Ula pindah-pindah pusuh. Setia man perjabun, ku jah ku je, ku jah ku je, tup mate, patuk manuk, ku jah kita, ise ngkelengi kita. Ula pindah-pindah sektor, ula pindah-pindah si debanna. Tetap di dalam Tuhan, gelah alu bage nteguh akarna. Dimulai dari tumbuh, berakar kuat, sehingga boleh berbuah. Penutup khotbah enda. Anak-anak berharap bahwa orang tua memberikan kasih sayang terbaik bagi mereka. E maka lit orang tua ngatakenca bagenda, "Nakku, aku memilih siapa yang akan mewarisi semua hartaku ini. Dia harus," kataken orang tuana kerina kriteriana bagi kai si kataken firman Tuhan i bas wari enda. Mehuli, megenggeng, ngasup engkuasai diri, ras si debanna. E maka anak pertama ngatakenca, "Aku enggo banci kari aku ndatken pemere bapa kerina harta-harta warisen bapa, engkai erkiteken aku bagi kriteriana. Aku mehuli, aku tulus, aku rajin." Maka nina orang tuana, "Payo nakku, tapi sitik kal kekurangenndu, kai pe dadapndu guntar. Kai pe dadapndu sontar. E maka labo man bandu kuwarisken. Adi man bandu kuwarisken, ntah sontar nge kerina tading-tadingenku e." E maka anak si peduaken ngatakenca, "Iya, aku ulina sangken agiku. Aku la suka erban guntar, aku cekatan, bersih." Maka nina, "Aku ngalokenca kerina tading-tadingenndu, Bapa." Maka nina bapana, "Nakku, sitik kal kekurangenndu, nggit kam merso. Nggit ka kam nangko. Kueteh ka kal pe dadapndu sikap, nakku, ratur kerina, tapi i bas si dua e la kal bo kam inganna ertangku e." E maka nina anak si peteluken, "Adi bage aku, aku cekatan, aku la ka nangko, aku rajin." E maka nina man bapana, "Aku kalakna bapa, bereken man bangku kerina." Nina bapana, "Kam pe lang, nakku. Payo kal, rajin kam, cekatan, tutus, rajin kerinana. Tapi sitik kal kekurangenndu, nakku, meganjangsa ukurndu." E maka lalap lenga ibereken bapana tading-tadingen ndai, erkiteken kai? Lenga lit iidahna anakna e si sentudu ras peratenna. Ate kami ngatakenca, kita hari ini, ntah kai gia kelebihen kekurangenta, teruslah belajar. Karena di hadapan Tuhan, kerina kita enda banyak memiliki kekurangan. Tapi harapenta kai? Kita bersyukur dengan berita baik yang dikatakan Petrus. Di dalam diri Yesus, Dia panggil kita untuk menikmati kemuliaan-Nya. Nggeluh kita mendengar panggilan Yesus, hidup di dalam kebenaran-Nya, dan berbuahlah. Dan buah kita dirasakan oleh orang lain, biji buah yang kita beri akan ditabur kembali oleh orang lain, sehingga seluruh dunia memberikan gloria kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo begiken kami. Tuhan erkuasa. Lebih asa kengasupen manusia nuri-nuri Tuhan pepankenca i bas pusuh kami. Erkuasa kataNdu, pengasup kami, mbabai kami lako erbuah, seh maka buah kami pe banci igejapken kalak si deban, kalak si deban pe erbuah ka. Terpuji me Kam Bapa, kataNdu jadi gegeh kami sada minggu enda, seh jumpa ka kami minggu sekali nari. I bas Yesus Tuhan, penangkih kami pertoton kami enda man baNdu. Amin. Alu mehamat radu ras kerinana kita tedis kekelengen i Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage melaskenca alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kebun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, kam kundul mulihken. Sepaksana sicidahken keriahen ukurta nandangi penemani Tuhan. I bas paksa enda, sikataken bujur man Tuhan arah persembahenta, Kata Dibata man banta nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Sipenangki ende-enden pujinta man Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 315, ayat 1 dingen ayat si peduaken. Simpar tuhu pemerendu. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kam man bangku, erbengkak kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Si peduaken. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokenndu, Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Ersada kita i bas pertoton syafaat. Bujur Bapa, reh kami tetap nembah man baNdu ngataken bujur kami bas pertoton kami, rikutken penangkih sura-sura pusuh kami. Bujur sebab Kam engkawali gerejaNdu, masu-masu Klasis Kepri, lako tetap banci jadi pasu-pasu man kerina runggu-runggun. Lebih kurangna kai si lakoken Tuhan tetap masu-masu, janah ku lebena tersikapen kerina banci erdalan alu mehuli, janah kerinana jadi kemulian man baNdu. Ertoto kami kerna BPMK, ras kerina BP Runggun, sebelang-belang Klasis Kepri enda. Takut akan Tuhan, Tuhan taruh dalam setiap anak-anak Tuhan, seh maka ngasup kami ndalanken si ngena ateNdu. Ertoto kami man runggun-runggun i tengah-tengah klasis kami enda, Runggun Tiban, Batu Aji, Bida Ayu, Batam Center, Teluk Sasah, Tanjung Pinang, Tanjung Balai Kalimun, Batam Kota, bage pe Bajem Jona. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu, Tuhan. Bahan kami tetap erpengendes man Tuhan, nggeluh alu nuanken biak-biak si mehuli i bas kami, seh maka banci kami erbuah. Pasu-pasu gerejaNdu, o Bapa, gelah tetap tercukupken kerina keperlun guna pelayanen i belang-belang klasis enda, tep-tep runggun-runggun, tetap Tuhan menggerakkan anak-anak Tuhan, lako tetap banci ngataken bujur, metedeh atena ersembah man Tuhan, la ipulukkenna kai si lit i bas ia, tapi persembahkenna guna nampati pelayanen i tengah-tengah runggun-runggun masing-masing i belang-belang Klasis Kepri. Bapa si di Surga, momo masing-masing runggun si enggo iogeken bage pe si enggo begi jemaat, erpalasken akun Facebook ras kerina link si ibagiken. Pasu-pasu kerina, pendahin runggun-runggun i bas sada minggu enda, pelayanen-pelayanen kerinana, Tuhan memberkati. Pengarapen kami pe Bapa, kerina perpulungenndu yang berduka Tuhan hiburkan, sehingga sukacita ada pada mereka. Yang berbeban berat Tuhan tolong, supaya mereka mendapat kelegaan. Si bera-bera ukurna katakan bahwa Tuhan mengasihi dan kasih Tuhan tiada pernah berkesudahan. Permata endesken kami man Tuhan, i bas kengudanna Tuhan jaga engkawalisa, gelah alu bage Tuhan, tetap ia banci ncidahken buah si mehuli i bas kegeluhenna. Moria, Mamre, KAKR, pasu-pasu kerina kategorial enda o Bapa, gelah tetap banci mengambil bagian dalam pelayanan i tengah-tengah kategorial masing-masing, seh maka kerina keke kiniteken kami i bas masa si genduari enda. Bage Bapa, persembahan si enggo pepulung kami pe, pasu-pasu Tuhan, aloken Kam gelah persembahan enda pe erguna i bas pebelangken beritandu si meriah. Endesken kami kegeluhen kami kempak tan Tuhan, Tuhan jaga kawali, kerina si ngataken bujur pasu-pasu Tuhan, si ngendesken persepuluhen pe pasu-pasu Tuhan, jenari kami si langa muat bagin, sampati ras ingetken kami Bapa, gelah kami ka pe banci muat bagin. Terpuji Kam o Bapa sendah seh rasa lalap, reh kami erpengendes man bandu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari, alu mehamat perpulungen Tuhan iundang kami asa bancina radu ras kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku Tuhan, ateku makeken pemerendu, raduken ras isi jabuku, bage pe raduken perpulungenndu, guna natang perdalanen gerejandu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 288, siendeken ayat 1 dingen ayat si peteluken. Kuendesken kerina geluhku, anem melket aku. Tuhan penalemenku, tetap me ukurku. Kusimbah peraten doni, la metunggung aku. Gegeh kuasandu ndemi, la malem ateku. Si peteluken. Temanindu kap aku, bas dalin geluhku. Cikepndu tetap tanku, reng atendu tuhu. Alu kuasa kerjandu, pengasupndu aku. E maka la kulupa, pebelinken gelarndu. Ertoto kita i bas pertoton si enggo niajari Tuhan Yesus ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni sorga, gelarNdu ipebadia min. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadikenlah kam jadi ringring-ringring i bas kula ni Kristus, guna pepaguhi kam ndalanisa, alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.